¿Recuerdas ese silencio raro que parecía paz? Sonaba a libertad, pero todavía olía a miedo. El aire tenía humo de ducados y café fuerte en vaso de cristal. Las suelas rozaban el suelo del metro. La megafonía metálica decía, «Próxima estación». Y tú mirabas alrededor antes de opinar. Los domingos, el rastro era un mapa secreto. Manos hurgando vinilos gastados, cuero frío en chaquetas usadas, monedas calientes en el bolsillo, una radio nacional sonando desde un puesto. En casa, la televisión española marcaba el ritmo. La clave ponía palabras a lo prohibido. Informe semanal parecía una ventana nueva. El transistor chisporroteaba por la noche y los 40 principales empezaban a mandar canciones. En 1977 llegó el día que no se olvidaba. Colas largas, miradas serias, un sobre en la mano, un nudo en el estómago. La calle aprendía a hablar sin bajar la voz. Luego venía la caña de Majú. Un Seat 127 pasaba lento por la Gran Vía. Las cabinas de Telefónica tragaban monedas. Y cada conversación sonaba importante. Hoy opinamos con un dedo y una pantalla. Entonces costaba el cuerpo entero. Y aún así, qué orgullo daba atreverse. Pero la noche estaba preparando otra cosa. Una música nueva se colaba por puertas pequeñas. ¿Te acuerdas del primer cartel que te llamó por tu nombre? Parecía una fiesta, pero también era una fuga. Olía a pintura en spray, fresca y áspera. Sonaba el clac de una cinta TDK al cerrar. La calle brillaba con neones en Gran Vía y con pegatinas torcidas en Montera y Fuencarral. Los sábados la gente salía antes de cenar. Chaquetas de cuero, tachuelas frías al tacto, pelos levantados con laca Nelly, botas duras golpeando la acera. Cada grupo era una bandera distinta. Había punks, había mods, había heavies y nuevos románticos con sombra de ojos. Te miraban de arriba a abajo y si encajabas, eras de los nuestros. En el Corte Inglés sonaban discos limpios. En tiendas pequeñas buscabas rarezas. Un Walkman Sony te aislaba del mundo y la ciudad seguía gritando alrededor. Hoy todo se ve perfecto en pantalla. Entonces lo perfecto era sospechoso. Lo auténtico tenía grietas y justamente por eso te hacía sentir vivo. Si esto te trae recuerdos, suscríbete ahora. Aquí vamos a reconstruir ese Madrid paso a paso. Y dime en comentarios tu tribu de entonces, porque el siguiente cambio no fue en la calle. Fue en una puerta estrecha, con música demasiado alta. ¿Quién te dijo la primera dirección en voz baja? Parecía un juego, pero era un desafío. Olía a cerveza derramada y a tabaco negro. El suelo pegaba un poco. La barra estaba fría, y el vidrio de la caña sudaba en la mano. Cada tarde la plaza del 2 de Mayo tenía ruido de pasos, risas cortas, saluditos rápidos, miradas que preguntaban sin hablar. Un radiocasete soltaba guitarras con eco. Los bares eran pequeños, las ideas eran enormes. En una mesa cabían fanzines fotocopiados, papel áspero, tinta recién hecha, nombres escritos con rotulador grueso. El Penta sonaba como una leyenda viva y la Vía Láctea parecía otro planeta. Pedías una Majú y alguien te hablaba de una banda nueva o de una película rara que no debía existir. Tu madre decía, ten cuidado, y tú decías, vuelvo pronto. Pero la noche estiraba el tiempo y el aquí todo vale se volvía regla. Hoy todo tiene horario y reseñas. Entonces bastaba una mirada y una puerta, y esa sensación de pertenecer no se compra. Pero había un lugar donde el barrio se hacía historia. Un escenario bajo, un cable suelto y un grito al primer acorde. ¿Recuerdas esa cola que parecía una promesa? Era diversión, pero también era riesgo. Olía a humo espeso y colonia barata. La entrada pegaba la ropa a la piel, el bajo te golpeaba el pecho, y las luces parpadeaban como un aviso. Rock Ola era un templo ruidoso, Avenida de América. Nombre en la boca de todos. La puerta se abría, y el calor te empujaba hacia adentro. La gente iba pegada al escenario, codos contra costillas, sudor en la frente.
vasos de tubo en alto, una guitarra chillaba, y la sala respondía como un solo cuerpo. Alguien gritaba «otra» sin saber la letra, otro saltaba con botas duras. Las chaquetas rozaban piel. La música no pedía permiso, te arrastraba, y ya está. Afuera, un taxi pasaba sin mirar. Un Seat Panda cruzaba lento, y la ciudad seguía despierta, como si Madrid hubiera perdido el sueño para siempre. Hoy te separa una pantalla. Entonces te separaba un centímetro, y ese centímetro era vida, pero lo más fuerte no era la canción, era lo que empezaba después del concierto, en la calle. ¿Recuerdas esa primera vez que escuchaste A Quién le importa? Era más que una canción, era un grito de libertad. El sonido de la guitarra rasgaba el aire. La voz de Alaska era un desafío. Cada palabra de Radio Futura vibraba en el pecho. Y en la radio, Me cuesta tanto olvidarte, sonaba como un himno. Las letras de las canciones ya no hablaban de amores idealizados. Había amor libre, había noches salvajes y desbordadas, había miradas que rompían el silencio. Las canciones se convertían en banderas. Nadie las cantaba por moda. Las vivían como una forma de estar vivo. En cada concierto, la gente se unía sin conocerse. La letra de Escuela de Calor te enseñaba a resistir, a ser tú. En cada bar, Cruzando los límites, sonaba como una declaración de guerra. En las plazas Me colé en un club se tarareaba como un secreto compartido. Hoy las letras suenan suaves, casi predecibles. Antes nos desbordaban, nos obligaban a sentir y a vivir más de lo que creíamos posible. Lo que sucedió detrás de cada nota fue una revolución, pero la verdadera revolución comenzó cuando, al final del día, todos cantábamos a la misma voz, y la ciudad nunca se apagó del todo. ¿Recuerdas entrar y sentir que ya te conocían? Parecía alegría, pero también era necesidad. Olía a tabaco rubio y a calamares fritos. La barra estaba gastada y tibia. El vaso de caña sudaba en la mano, y la máquina tragaperras sonaba al fondo. Cada noche alguien decía solo una, y esa una se multiplicaba. Risas cortas, palmadas en la espalda, miradas que entendían sin explicar. En la pared carteles doblados, en el aire una canción que todos sabían. Nacha Pop sonaba bajito, y la chica de ayer se colaba como un recuerdo nuevo. Alguien la tarareaba, otro la cantaba con los ojos cerrados. La vida de barrio era así: bajar a por pan y acabar en charla, cruzar 2 de Mayo y encontrar a los mismos, cambiar un cigarro por una historia, y salir con una promesa para el sábado. Hoy quedamos por mensajes, entonces bastaba verte en la barra, y esa cercanía te hacía sentir protegido. Pero también pasaba algo extraño. En esos bares nacían planes imposibles, y alguno terminaba en una sala, con amplificadores encendidos. ¿Recuerdas la primera vez que pasaste por allí y sentiste algo distinto? Era color, pero también era valentía. Olía a perfumes florales y a cerveza artesanal. Las terrazas de los bares vibraban con risas. Las banderas se ondeaban sin miedo, y los abrazos no eran secretos, eran reclamaciones. Chueca no era solo un lugar, era un grito en cada esquina, una generación levantando la cabeza, un lugar donde los rostros ya no se escondían. La diversidad no era solo una palabra, era un acto de resistencia. Por las tardes el sol se colaba entre las calles estrechas. Al caer la noche, el aire se cargaba de música. Desde el café de Chinitas hasta el Círculo, la ciudad entera se veía diferente. Había personas tomando una copa sin mirar atrás. Había historias que se compartían sin preguntas. Hoy muchos barrios suenan parecidos. Chueca no era igual a los demás. Era un pulso distinto, una huella en el corazón de Madrid. El valor de ser uno mismo no se medía en palabras. Se veía en cada paso que dábamos por esas calles, porque en Chueca la libertad no era solo un derecho, era un estilo de vida. Y lo más hermoso es que, aún hoy, se sigue respirando igual. ¿Te acuerdas del rumor sobre una película prohibida? Era comedia, pero también era una bofetada al pudor. Olía a palomitas y a humo de pasillo. El proyector traqueteaba como una máquina vieja. Las butacas tenían terciopelo gastado.
y la sala respiraba con risas nerviosas. En 1980 apareció Pepi, Lucy, Bomb, y mucha gente salió distinta, porque esos personajes no pedían perdón, se reían del miedo y lo convertían en color. Los viernes, alguien decía, vamos al cine. Luego venía el debate en la calle. ¿Has visto a Carmen Maura? ¿Has escuchado a Fabio McNamara? Las frases volaban como confeti. En laberinto de pasiones todo era exceso. Pelos imposibles, miradas sin culpa, deseos que antes se escondían. Por una vez, ser raro era ser protagonista. Después llegaba el videoclub del barrio, carátulas brillantes, cintas VHS con pegatina, el clic del estuche al cerrarse y la tele encendida hasta tarde. Hoy el cine cabe en un móvil y todo parece limpio. Entonces era imperfecto y por eso parecía verdadero. Pero la imagen no fue lo único. Madrid también empezó a vestirse como un cuadro. ¿Recuerdas esos peinados imposibles frente al espejo? Parecía puro juego, pero era una armadura contra el pasado. Olía a laca Nelly y a maquillaje barato. La sombra de ojos manchaba los dedos, el cuero crujía al moverte, y las tachuelas estaban frías, como una moneda recién sacada. Los sábados en el rastro, todo era búsqueda. Cazadoras usadas, camisetas rotas, chapas de grupos, la tela áspera rascaba el cuello, y ese picor te hacía sentir especial. CSP llenó Madrid de trazos eléctricos, sus dibujos parecían neón sobre papel, colores vivos, caras exageradas, noche convertida en cartel. Hoy todo se diseña perfecto. Entonces lo bello era lo torcido. Alberto García Alix hizo lo contrario. Fotos en blanco y negro, miradas que no piden permiso. La cámara sonaba con un clic seco, y el flash te dejaba un segundo ciego, como un secreto revelado. En las fotocopias nacían fanzines sin firma, papel caliente, tinta reciente, grapas que pinchaban. Tu madre decía, no te metas en líos, y tú querías ser libre, aunque doliera un poco. Ya no existe esa sensación de inventarte en la calle. Hoy te vistes para una pantalla. Entonces te vestías para sobrevivir siendo tú, y cuando la música paraba, quedaba otra cosa. El recuerdo, la resaca y la pregunta del precio. ¿Alguna vez te preguntaste qué quedaba después de tanto exceso? Era libertad, pero también era un riesgo que pocos se atrevían a medir. Olía a nostalgia y a humo de cigarro en las esquinas. Las risas se apagaban al amanecer, y las marcas de las fiestas quedaban en las paredes. Un recuerdo visible, pero borroso al mismo tiempo. La movida trajo consigo una revolución de colores. La ciudad se cubrió de grafitis, peinados y canciones, pero también arrastró a muchos en su caos. Lo que antes era oculto, ahora era una bandera, y mientras algunos brillaban, otros quedaban en la sombra. El legado era claro. España ya no tenía miedo de ser distinta. La juventud se atrevió a mostrar lo que sentía. Pero el precio fue alto. El cambio vino con dolor, con amigos perdidos, con amores rotos y sueños quebrados. Hoy Madrid tiene otros colores, pero algo de aquella fiebre sigue en el aire. Las calles ya no suenan igual, pero hay algo en las esquinas, en los bares, que todavía te recuerda. La movida no solo fue música o moda, fue una transformación que dejó marcas en cada alma. Y aunque muchos piensen que pasó de largo, su eco aún resuena. La verdadera pregunta es, ¿qué costó? Y más importante aún, ¿quién pagó por todo lo que ganamos?